Je me suis demandé quelle étoile ou planète, astéroïde en nous, se charge de nous consoler lors des deuils, séparations, transfusions, gesticulations de la vie. Il semble que ce soit dans l'énergie du signe du Cancer que l'on trouve le plus de réconfort lorsque l'on a besoin de se faire consoler. C'est un peu un poncif que de dire que lorsque l'on est dévasté par le chagrin, on appelle sa mère que l'on cherche, blessé, à se cacher dans un petit espace protégé, comme lorsque l'on était dans le ventre de sa mère. D'ailleurs, il suffit d'observer les animaux qui se réfugient dans des endroits discrets pour lécher leurs plaies et se reconstruire ou mourir. Une femelle qui accouche de ses petits ne le fera jamais en place publique. Elle cherchera soit la sororité de ses sœurs, soit elle ira se réfugier dans un petit nid douillet. La lune représente assez bien la vibration de consolation, avec sa douce énergie féminine, dispensant un voilage tendre sur la nuit, l'éclairant partiellement et l'enveloppant de son pansement de lumière diaphane. Une douce lune en signe d'eau, en poisson tout particulièrement, porte à la compassion et à la compréhension. Vénus, conjointe à la Lune, donne une prédisposition accrue à être sensible et proche des sentiments et à prendre soin des autres. Mercure en eau ou conjoint à la Lune et Vénus apporte aussi une empathie et une vision plus altruiste envers autrui. Ne dit-on pas des enfants tristes et nostalgiques, créatifs et hypersensibles qu'ils semblent être dans la Lune ? Il y a dans notre inconscient des parts imaginaires et rêveuses qui offrent des espaces où l'on va se réfugier lorsque l'on a besoin de réconfort. On jette un voile d'oubli ou d'illusion pour pouvoir accepter ce qui est et reprendre confiance et des forces. C'est alors dans les bras de la belle Neptune que l'on se réfugie. Elle nous rappelle notre bonne étoile, notre mère originelle, qui est toujours là pour nous guider et nous rassurer. Alors, si la Lune ou Vénus sont en maison 12, la maison des poissons dont Neptune est le maître, ou si de près ou de loin, l'énergie des poissons est impliquée, on peut alors voir une grande sensibilité qui porte à la compassion, à l'amour véritable ou universel. La Balance a aussi cette belle ouverture à prendre soin et aimer consoler et harmoniser. Le Scorpion, lui, va redonner confiance et régénérer, écouter et ressentir en profondeur, sentir ce qui est caché et ne se dit pas, au-delà des mots dans le subtil. En somme, les signes d'eau, les maisons relationnelles et les planètes et luminaires à tendance féminine portent au réconfort, surtout s'il y a des conjonctions. Vesta, la belle astéroïde, nous rappelle que notre feu sacré est toujours là, à disposition en nous, et qu'il s'agit de le contacter pour raviver la flamme de joie, d'amour en soi. La part de chance est aussi là dans le thème pour nous montrer l'endroit où l'on aura toujours un point de chance et de consolation. La solitude, dans laquelle on est projeté, jeté tel un fétu de paille au vent, quand la tristesse balaye notre cœur, envahit nos jours et nos nuits. Chaque instant du présent est remodelé avec la couleur et le regard du manque, de la peine, du chagrin, souvent accompagné et saupoudré de regrets, du vide sidéral. Ah, si j'avais su, si j'avais pu, si j'avais été en capacité là, sauver, comprendre, d'être là réellement, de dire, faire, répondre, me raconter en toute transparence. J'aurais pu, peut-être, éviter ce sentiment qui envahit en totalité ma psyché. Mais le temps a parlé, Saturne a tranché, rien ne dure, c'est une loi. Tout se transforme. C'est Pluton qui supervise cet espace. Mon corps se cabre tel un cheval sauvage qu'on attrape pour son plaisir et qui se refuse.
Les blessures sont à vif, la bête est nourrie. La solitude est comme un immense hangar vide qui fut naguère, hier, une grande entreprise bruyante qui produisait tant de sentiments, de rêves, d'espoirs. Tels des fantômes, nous errons sous cette tôle brûlante dans un espace vide où traînent de ci de là des souvenirs épars. On ne sait jamais vraiment à quel moment on a dit le mot de trop, on n'a pas su prendre une main, on a détourné les yeux, et pourtant on était là, c'est notre vie. Alors il reste une seule évidence dans tout ce silence, le besoin d'être consolé. Le brouhaha des gesticulations s'effacera, le brouillard se dissipera, c'est certain, on l'a déjà traversé, on sait, nos cellules se souviennent, mais que cela fait mal. On hurle en silence. Console-moi, juste, s'il te plaît. Pas par des grands discours ni des leçons de vie, et encore moins de la bienséance, d'égo de sauveur. Juste, avec ton cœur. Simplement, par un regard, un geste mesuré, affectueux, mais pas trop tendre, toujours intensément juste, déplacé, parfois indécent, mais venu du fond des tripes. Elles savent, sent, ressent. L'humain sait si bien ajuster sa vibration s'il en fait l'effort. Écoute-moi, je t'envoie la vibration dont j'ai besoin, ma note. Console-moi, je ne te demande pas de prendre mon corps, je ne te demande pas de faire un effort. Console-moi. Vénus a montré sa couleur, ce qu'elle aime, ce qu'elle veut, écoute-la. Mars t'a aidé à agir, tu as fait des choix avec Cérès. Accepte ce qui est, a été, c'est déjà du passé. La matière a parlé. Tu es ici, au présent. Je suis là, les bras ballants. Les couleurs se sont exprimées, la toile s'est teintée, elles ont envahi tout l'espace. Maîtrise tes pinceaux, renonce à l'excitation de tout mélanger, au risque que ta toile ne soit plus qu'un amas sale et compliqué de vibrations mélangées. Mais console-moi, tu me dois bien cela, et puis non, tu ne me dois rien, je vais me consoler moi-même. Mais tu sais le faire, tu as appris, je t'ai montré tant de fois ce dont j'avais besoin, je t'ai tant de fois enlacé en silence. Serre-moi fort dans tes bras, plonge en mon âme et ressens la douce chaleur de mon cœur. Tu la connais, je suis la même. Une seule chose a changé, je suis si triste en dedans. Alors, enlace ma peine, absorbe mon excès de vague. Ce sera ton dernier acte, le rideau se refermera sur la scène. Envoie-les au ressac, fais-moi danser, tais-toi, serre-moi, console-moi.